Ni sa bula vinaka. Taumada au via tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka. Ena mai kidavaki saka tiko na ilakolako vakamatanitu na siga levu saka nikua. Kidavaki saka tiko na ilakolako vakamatanitu ena veiqaravi vakaturaga vakavanua. Kei saka tiko na vanua vakaturaga Kadavu. Kei na mai vakaturagataki saka tiko na noda sota. Mai lagiti saka tale tiko ga na nodra yaco saka tiko mai na vakaisirisi vakamatanitu. Kei na mai dola saka tiko na noda tu vula ni yasana. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu na veivakaturagataki. Sa ka dokai saka vei au na mataka nikua meu mai tiko nikua e Venetia. Mai dolavi saka tiko na valenivolavola ni yasana vou. Na valenivolavola ni yasana e Kadavu. Matata vinaka saka tiko, e rau bibi saka vakalevu na kena ituvaki vata kei na valenivolavola ni yasana makawa. Sa dau maca cake sara oqo. Ena vukei kemuni saka vakalevu na nomuni gagadre na vanua vakaturaga Kadavu ena veitalanoa ni veivakatorocaketaki. Ena levu saka na vakatulewa bibi ni veivakatorocaketaki kei na veiqaravi raraba e Kadavu ena yaco ena loma ni valenivolavola oqo ena veiyabaki sa tu mai liu. Toka ga na doka na nomu tutu vaka Prime Minister ena noda mai sota vakalevu nikua ena kena mai dola vakatabu saka na noda valenivolavola ni yasana vou. Au solia saka tale tiko ga na noqu vakavinavinaka na vakalevu saka na cola se vua saka na turaga na Tui Tavuki ena nomuni vakadonuya ka vakarawarawataka na kena tuvutaki mai na valenivolavola ni yasana mai Tavuki i Vunisea. Na 13 saka na kilomita. 13 saka na kilomita kei Naiyo, kei Vunisea, kei Tavuki. A dau vakavua toka vei ira na lewe ni vanua me vaka o ni kila vinaka saka tiko. Sa oti saka mai na gauna oqo. Sa dua saka na gauna vou. Ka sa na qaravi vakadua kece ga eke na itikotiko ni matanitu e Vunisea. Dua ga sa vakalevu na noqu matanitu na veikaukauwa. O ni vakaraitaka tiko na turaga ni vanua e Kadavu kei na provincial administrator ena sasaga ni nodra qaravi vakavinaka na lewe ni vanua eke. Au tiko saka tale ga nikua meu mai cavuta na veika au sa dau tukuna voli ena veivanua au veisiko yani kina. Oya ni noqu matanitu, matanitu dau vakayaco ka ena veitalanoa ni veiqaravi ni veivakatorocaketaki. Oqori tale ga na mataqali veiqaravi keitou vinakata me tarai kemuni na tu yawa tu mai vaqo ena noda veiyasana kei na veitikina. Ni sa rogoca saka tiko na noda tukuna wasoma na neitou gadreva na itagede cake ni veiliutaki matau. Na sa tu vavalagi na good governance me mana vei keda kece na lewe ni vanua e Viti. E dau vakabibitaka saka tiko na vanua au vosa kina na bibi ni cakacaka savasava kei na cakacaka dodonu. Sega saka kina na veilasutaki kei na ibalebale na veiqaravi kece eda cakava ena matanitu se na yasana, e dodonu me qaravi se kuli saka kina na dina, na dodonu, na savasava eda vunautaka saka tiko mai ena loma ni vica na yabaki sa oti. Me tiko saka i cake na kena vakatagedegede. Me ra raica saka na lewe ni vanua eda qaravi ira ni da cakacaka tiko vakasavasava. Sa gadrevi tale ga me matata vei ira na ka eda cakava tiko, me da vakamacalataka na veivanua e gole kina na ilavo ni veiqaravi, baleta ni ilavo ni veiqaravi e baleti keda kece. Sega ni baleta ga e dua. Sa oti saka na gauna makawa au dau vosa tiko mai kina, sa oti na gauna makawa. Ka ra dau vakila tiko ga kina e lewe vica na, vica wale na veika e dau votai mai na matanitu vei ira saka na lewe ni vanua. Na matanitu ni Fiji First e valataka na cakacaka vakadodonu kei na savasava. Au na sega ni vosota na cakacaka veidabui. Kidavaki ena nodra veiqaravi na matanitu se na valenivolavola na yasana se na tikina. Ni savasava sa tiko na noda veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Me da vakayagataka vakavuku na noda iyau me rawa ni qaravi kina, qaravi vinaka na noda qaravi na lewe ni vanua. Uasivi duadua vei ira na noda isolisoli. Matata vinaka saka tiko ni a semutaki Kadavu na vuli ni veiliutaki kei na qaravi sasaga. A mai tauyavutaki saka na 2008 na leadership management. Ra tuberi kina na lewe ni bose ni yasana, na bose ni tikina, kei ira saka na turaga ni koro ena loma ni tikina o Sanima kei Nakasaleka. Me yacova mai na gauna oqo, sa vakacavari kece na nodra tuberi na lewe ni bose ni yasana e 14, kei ira na lewe ni bose ni tikina ena 187. Sa na tekivutaki na veituberi oqori ki na noda veikorokoro ena yabaki oqo. Sa rawa saka ni vakadeitaka ena gauna oqo vei kemuni na turaga kei na marama bale ni vanua vakaturaga o Kadavu, ni sa kena dau ena bulataka na veiliutaki matau ena nomuni matabose vanua. Ka kena dau saka tale ga na veivakasalataki ni qaravi sasaga ni veivakatorocaketaki, tara na iyau bula ena loma ni noda vanua. Qoka e wili saka kina na lewa matau e laurai ena vakatabui ni qoliqoli, ni qolivi ni wai ni qoliqoli. Rauta ni sivia vakalailai e 50 na kena iwiliwili ena gauna oqo ena vanua vakaturaga saka o Kadavu. Na noda veicakau, a dau da veitalanoa saka tu me dau maroroi tu me baleti keda. Eda bula ena gauna oqo, vakauasivi saka o ira saka na noda isolisoli ena veisiga ni mataka. Nikua eda sa vakadinadinataka tiko tale ga na keda isema ki na veika e bula tu ena noda waitui, ka vaka kina na noda iyau bula. Ke sa dravudravua na noda iyau bula se vakasabusabutaki, sa na dravudravua tale ga na noda ivakarau kei na bula vakaitaukei. Me vaka saka au sa dau tukuna wasoma, au via tukuna tale vei kemuni e Kadavu nikua, na nodra bula vinaka na noda lewe ni vanua e vakatau sara ga ena noda cakacaka kaukauwa kei na noda qarauna na noda iyau bula. Matata vinaka saka tiko na vanua vakaturaga o Kadavu, e maroroi vinaka saka tiko na veitalanoa oqo. Me na sega wale ga ni yaga vei keda na gauna oqo, me ra nanumi tale ga kina na noda kawa ni mataka. Ko na gauna saka au sa vakauqeti kemuni na turaga bale kei na iliuliu vakavanua ena vanua vakaturaga o Kadavu, mo ni vakayagataka vinaka na vuli o ni sa vakayacora me ra qaravi vinaka kina na nomuni lewe ni vanua. Au marautaka saka tale ga meu tukuna ni sa levu na veivakatorocaketaki ni matanitu sa qaravi saka tiko ena vukudra na lewe ni vanua ena vanua vakaturaga saka o Kadavu raraba. Na qaravi vei kemuni saka tiko e Kadavu na matanitu ni Fiji First, na ta saka ni gaunisala, na tara ni kawakawa kei na wavu, na vakadabedabetaka ni nomuni koro ena kaukauwa ni matanisiga, na vakavinakataki ni valenibula kei na vukei na nodra bisinisi lalai na marama me daumaka kina na bula ni vuvale. Keitou sa kauta tale ga me vakavoleka vei ira na luvemuni na mona livaliva ni internet ena isevu ni gauna ena telecenter e Kadavu, a tiko saka oqo e Vunisea. A dolava saka na nona rai na gonevuli ki na vuravura ni kila ka. Au via taura saka tale ga na gauna oqo meu vakaraitaka na kena sa toso tiko na bula ni veiliutaki ni lewe ni vanua se democracy kei na ivakarau ni rai cala a tiko vei iratou na itoro ni veisaqa ena palimedi. Au vosa saka tiko, au a cavuta tiko na vosa na veiqaravi ni Fiji First. Na veitalanoa ni sa tekivu sa qo na noda palimedi. Sa oti na veidigidigi. Matata vakasigalevu saka tiko vei au ni 71 na pasede ni lewe ni vanua o Kadavu, na yasana vakaturaga o Kadavu, era digitaka saka tale na dua na matapatu. E 20 saka ga vakacaca na pasede na lewe ni vanua o Kadavu digitaka na Fiji First. Era sega ni keitou vakacauoca. Ni sa vosoti saka na lewe ni vanua. Ena siga keitou na vakacauoca na cakava saka na cakacaka ni veivakatorocaketaki, ni taki na vanua yasana vakaturaga o Kadavu. Va keitou sa bolebole oti saka kina. Au a vosa tiko vua na tau ni veisaqa, au sa matata vinaka saka tiko vei au na loma ni vica na macawa keitou sota saka tiko kina oqo. Na veigauna kece saka ratou dolava na gusu ni nodratou wa ni vosavosa. Sa dua saka na kalougata levu ni vanua o Viti, keitou sega ni veiliutaki, veiliutaki saka tiko na pati ni Fiji First na gauna oqo. Dua saka na veiliutaki levu ena kauta saka mai ena kena sagai saka mai cicivaki na noda vanua. Ratou sega ni via rai ki liu ena veika vinaka me vaka na vuli, na vuli wale se sa tu ni kua. Ratou kauti keda saka tiko ga na lala na sotavi kei na veitalanoa me vakavu na taqaya kei na ririko ni lewe ni vanua. Qo na vanua saka e vinakata na Fiji First me kauti keda laivi mai kina na veitalanoa ni veivakarerei. Ka mai ni vakarerei tu kina na lewe ni vanua vakaturaga o Kadavu ni se bera na veidigidigi. Dau vakavuna saka vakalevu na veisei kei na veivakacacani na kena ilutua ni saqasaqa ni dina na levu na ka e dau veitalanoataki. Au via tukuna tale ga e ke na ka au dau tukuna ni bera na veidigidigi ni sega ni dodonu meda leqataka e dua na ka na iTaukei baleta ni dei vinaka tu na veika baleti keda. Ni ko sa ni dau vakarerei vakarawarawa na turaga ni yasana vakaturaga o Kadavu. Eda taukena tiko e 51 na pasede ni qele e Viti na iTaukei. Ka maroroi vinaka tu na veika e baleta na noda itovo kei na ivakarau ena yavu ni vakavulewa. Se dau caka saka tu ga na veivakarerei mai vei iratou na itovo ni veisaqa me yaco saka tu mai na gauna oqo ena veitalanoa oqo. Ni koya saka ni dau vakarogoci iratou ni vakanadua ena nodra itukutuku ni veisei kei na veivakarerei ka mani taura matua na dina ni toso i liu me vakamasekata saka kina na veivakatorocaketaki me ra kalougata saka kina o ira na luveda. Qo na ka dina mo ni rogoca sara vakavinaka. Na yavu ni vakavulewa au sa dau vosa tiko kina vakalevu. E taqomaki tu kina vakavinaka na noda yavu vakaitaukei, na noda itovo, na noda ivakarau vakavanua, na noda vosa, ka vakauasivi na noda qele vakaitaukei. Matata vinaka saka tu na siga levu ya. Sa dau vosa tiko na veivanua au dau lako kina e Viti na veitalanoa sa qo. Na yavu ni vakavulewa oqo ena vakadeitaki keda tale ga na iTaukei me baleta na noda iyau bula. E sega ni na yali kina vakarawarawa na noda qele ena kena vakasama cava ga, se volitaki, se soli wale, veisautaki, se vakasomitaki. A dau mai vakayacori tu ena veiyabaki sa oti. Na so tale ga na kena yaga vua na itaukei ni qele oya na kena votai vakatautauvata na royalty. A vu mai vua e dua na iyau bula e kune ena ruku ni nomuni qele se qoliqoli. A tiko tale ga kina na nomuni dodonu. Au vinakata meu vakamatatataka tale ga vei kemuni ni na vakalesuya tale na matanitu vua na itaukei ni qele e dua na qele a lease taumada. Tukuna kevaka ke sa oti na kena vakayagataki vakamatanitu. Au a sega saka ni dau caka tu e dua na gauna balavu, sa mai dodonu me sa vakayacori saka na gauna oqo. Qori, au vakamacala saka tu kina na dina ni talanoa oqo. Na noda dodonu na itaukei ni qele, taqomaki vinaka ena loma ni lawa levu ni yavu ni vakavulewa. Ka sega ni yaga mo ni taqaya kina. Au sa solia tale ga kina na noqu vosa bubului. Au kua wale ga ni taura vakamamada na noqu vosa. Ni lako ni wilika saka na yavu ni vakavulewa ka keitou sa vakadewataka oti. Ka mo ni vulica kina na dina keitou tukuna tiko oqo. Ka ni kuitaki, ni kakua ni kuitaki tu na veilasutaki. Ni dau kau mai na gauna ni politiki. Na veivuke saka ni 10 na milioni ni dola, baleta vakatabakidua sara na kena ta na gaunisala ni na rogoca tiko na veivuke ni matanitu, dau soli tiko e 10 na milioni na dola na kena veivakatorocaketaki na nomuni bisinisi ni taukei. Na veivuke ni 10 na milioni ni dola oqo, baleta vakatabakidua sara na kena ta na gaunisala, ka vakadrodroi na wai kei na livaliva, ka na rawa kina na veivakatorocaketaki na nodra bula vinaka. Ya na itukutuku ena tiko na Fiji First, sa taba saka tiko na pepa ena gauna oqo. Kena inaki kece taucoko, ya na veika oqo, ya me na vakavinakataka na noda bula na iTaukei. Dua saka na ituvatuva a tuvani mai ena matanitu ena Fiji First, sa vakadidike saka tiko na gauna oqo. Me rawa ni da tiko vinaka o ira saka na luveda kei ira na kawa ni Viti ena gauna sa bera mai. Ni sa rogoca saka tale tiko ga vakacaca na neitou kani vaka tiko na nomuni matanitu na veisau ni noda kuya. Ka me veisosomitaki na veika vakakoloni ena so na vakatakilakila vakaitaukei. Na kuya sa beka ni Peritania. Ratou sasaga saka tiko ga na tau ni veisaga me ratou vakacala na noda veisautaka na noda kuya. Rairai ratou taleitaka cake na doti ni Peritania. Ratou vinakata me ra vakarewataka tiko ga o ira na noda sotia. Ira saka na luveda era sega ni a ra bula ena gauna vakakoloni. Da vinakati ira me ra raica e dua na kuila e vakaraitaki keda. Sa matata eso na itovo e kilai tani. Kilai tani saka kina o keda na kai Viti e sega ni o ira na kai Peritania. Ni mai vakaraitaki saka tiko na nodra kuila ena nodatou vanua. Na ka sa keitou tutaka tiko na nomuni matanitu, na tiko vinaka ni noda vanua lomani. E dua na Viti e tu vakataki koya dina ka da rawa ni kaya ni lewe ni vanua ni noda. E duidui sara vakalevu na neitou rai oqori mai na nodatou rai na veipati eso. E nanuma saka tale tiko ga me na tukuni tiko ni dodonu me ra kila ni sega ni dua ena tarova rawa na veisau. Sa ka levu kina me ra kila ni veisau keitou mai cakava tiko e baleti ira na noda lewe ni vanua. Ira saka na nodra veisiga ni veimataka kei na tiko vinaka ni noda vanua lomani o Viti. Vei kemuni saka na noda, vei kemuni saka na lewe ni vanua o Viti raraba, au via vakauqeti kemuni saka tiko. Mo ni rai saka i liu, ka kakua ni ko ni raica tale na veivanua butobuto sa da butuka oti mai. Ni mai ciqoma na vakasama kei na vakanananu ni veiqaravi ka tutaka tiko na noqu matanitu. Ka mo ni kakua ni rawai rawarawa ena veitalanoa ni veivakarerei e koto tiko mai na veipati eso ena vei, ni se bera na veidigidigi me yaco saka tu mai na gauna oqo. Via tokaruataka tale na ka au sa dau tukuna voli ena veiyasai Viti, ni levu sara na noda veisiga vinaka sa tu e matada. Sa tubu saka tiko na noda bula vakailavo. Ena sivia tiko na 4 na pasede ena dua na yabaki. Ena veitalanoa se bera ni vakacava vakadua ni yacova na noda vanua ena veiyabaki sa sivi. Kena ibalebale ni tubu oqori ni sa na vakavinakataka na bula vei keda na lewe ni vanua e Viti. Ka tu tale ga mai na tuvatuva ni caka tuvatuva ni lavo ka rai ni vata kei na rai ki liu ni noqu matanitu. Sa uqeti keda saka tiko me da duavata ena noda tara cake na noda Viti qo. Sa vakamasuti kemuni saka tiko na turaga ni yasana vakaturaga o Kadavu. Kemuni saka na lewe ni vanua. Sa ka ni marau saka tale ga kina vei au. Meu mai tiko na siga nikua meu taura na gauna oqo meu dolava kina na valenivolavola ni yasana. Na yasana vakaturaga o Kadavu. Na yasana vakaturaga. Mai dola tiko na valenivolavola ni yasana Kadavu, nuitaki ni na vakalougatataki ira kece na turaga me ra vakayagataka. Senior Assistant Roko.